Fó hanoin mós ba kolega maluk sira, especially ba feto, fó hanoin katak monu la'ós dalan ikus. Ha'u-nia naran Fabiola Lourdes da França Guterres Bernardo, ha'u-nia tinan 30 anos, ha'u husi munisípiu Dili, Maurice Dili, ha'u-nia mãe husi Venilale, ha'u-nia pai husi Maliana, ha'u oan datolu husi biin-alin na'in-lima. Kona-ba estudu, ha'u remata ha'u-nia primária no pré-sekundária iha Timor, kontinua ha'u-nia sekundária iha Bali, Indonézia, no kontinua mós ha'u-nia universidade iha Bali, ha'u foti jurusan Sekretaris Public Relation. Kona-ba servisu, ha'u primeiru servisu iha Red Carpet Bali durante fulan neen nia laran, no servisu mós iha PT ida iha Bali nu'udar business consultant. Depois de ida-ne'e, ha'u deside atu mai Timor, atu bele servisu no loke ha'u-nia bisnis rasik. Nu'udar joven, durante ha'u moris iha Bali, hanesan joven ida sira seluk, ha'u mós hakarak kontente, ha'u mós hala'o moris, hakarak enjoy nafatin, maske ha'u servisu mós, mas ha'u hala'o hanesan joven baibain. To'o tempu ida ha'u fila mai Timor, ha'u ajuda ha'u-nia mãe, halo hodi farda ba foho-foho, i ha'u sei hanoin para mate, tempu ne'ebá, ami rua iha lampu merah Colmera nian ne'e, para iha ne'ebá, mãe tanis, i ha'u husu ba mãe, tanba saida mak mãe tanis, mãe só dehan de'it mãe kole. Ida-ne'e ne'e hanesan xoke ida mai ha'u, nu'udar oan, tanba ha'u bele sente duni saida mak nia sente, nia kole, katak nia labele hanesan ne'e hela de'it, i nia mós idade ona, nia forsa mós komesa menus, i ida-ne'e hanesan tempu ida ha'u sente katak ha'u tenke foti responsabilidade ida para ajuda ha'u-nia mãe, atu nune'e nia labele servisu maka'as liu atu haree ami na'in-lima. Ha'u-nia tempu enkuantu sei ki'ikoan, hamutuk ho ha'u-nia família, iha tempu di'ak, tempu la di'ak, tempu susar, tempu kontente. Kontente tanba ha'u husi família ida ne'ebé la moris iha rikusoin nia laran, mas nakonu ho domin, maske iha tempu ida, mãe ho pai deside atu husik malu, enkuantu ha'u sei iha primária. Desde ida-ne'e ami hela hamutuk ho mãe, ami na'in-lima hamutuk ho mãe, hala'o moris ne'ebé la gampang, tanba nu'udar single mom, nia tenke haree ami na'in-lima, i ami na'in-lima ne'e hotu-hotu eskola. Susar nu'udar oan ne'ebé moris iha broken home, susar barak tanba ó labele hetan buat hotu-hotu simples, ó tenke uza ou apresia saida de'it mak ó iha, ó labele husu hanesan ema seluk, ó bele husu inan, aman sei kompletu ne'e, ó bele, se ó la husu ba ó-nia aman, ó husu ba ó-nia inan. Mas enkuantu ó broken home, ó só bele husu de'it ba ó-nia inan ou ó-nia aman de'it. I ó nu'udar oan mós tenke tuir saida mak iha, labele husu hanesan demais. I sei ko'alia kona-ba terus, terus barak, tanba ha'u-nia inan nu'udar single parent, tempu ne'ebá ami uma la iha, ami hela ho ami-nia tiun, ami hela iha kuartu ida, ami na'in-neen, hela hamutuk iha kuartu ida, ho osan ne'ebé pas-pas, mãe esforsu nafatin, nu'udar feto, esforsu nafatin atu fó buat ne'ebé di'ak mai ami, mas ami mós nu'udar oan ajuda ami-nia mãe, hanesan ami kesi es para fa'an fali iha eskola, nune'e osan ida-ne'e ami bele uza fali ba ami-nia bahasa karik uang jajan loron-loron nian. Jadi sentimentu nu'udar ema oan ne'ebé iha família broken home, la'ós buat ne'ebé fasil. I to'o agora la'ós buat ida fasil tanba kada vez to'o agora mós karik ha'u hasoru ou ha'u haree ema labarik ki'ikoan la'o ho nia aman kontente hamnasa, ida-ne'e sei halo ha'u laran moras hanesan jealous nu'udar oan ida tanba ha'u sente ha'u mós hakarak hanesan ida-ne'e. Problema saida de'it, ó tenke hanoin ó feto ne'ebé forte, ó ema ne'ebé espesiál, ó ema ne'ebé Maromak hili atu sente ida-ne'e tanba Maromak hatene ó bele. Atu moras to'o ba ne'ebé de'it, di'ak liu ó reza, ó halo buat seluk mas labele estraga ó-nia an. Fó hanoin mós ba kolega maluk sira, especially ba feto, fó hanoin katak monu la'ós dalan ikus. Antes ha'u sai office manager, ha'u komesa husi resepsionista. I depois, durante servisu, ha'u tuir formasaun barak, treinamentu barak, i tanba servisu ida ho performance ida ne'ebé di'ak, sira fó fiar atu hasai fali ha'u-nia pozisaun ba administrasaun. I depois, durante sai administrasaun, ha'u mós toma konta kona-ba games nian, tanba servisu ne'ebé di'ak liután, entaun sira hasai ba office manager, i to'o agora sai office manager. Dedikasaun ne'ebé mak ha'u fó ba ha'u-nia servisu, mak fó rezultadu agora ha'u tuur iha office manager. Aleinde office manager, ha'u mós toma responsabilidade atu hodi delegasaun sira ba tuir games sira hanesan Asian Games, SEA Games, Olympic Games. Iha kantor Fabiola hanesan iha ne'e, iha sira-nia servisu ne'e ita haree hanesan nia ladún hanesan sériu, nia ladún hanesan atu liga ema barbarak, ladún ida. Maibé nia hanesan ema, só ema la koñese nia, hanoin katak ema ne'e halo an. Maibé ita besik took ema ne'e, ema ne'e laran di'ak para mate, laran hanesan osan-mean. No nia servisu ema ne'e ema matenek, iha servisu fatin, ne'e kan nia hanesan office manager, entaun iha servisu fatin ne'e, staff hotu-hotu ne'e iha ninia liman. Maibé nia atu hanesan atu labarik sira hanesan atu tama sai servisu hanesan tarde, la halo tuir, mas nia hanesan atu hasee ne'e, hasee ho kalma. La hanesan atu hirus, nervozu ne'e la iha. Se sira halo sala ruma, nia sei bolu atensaun fó hatene. Fabulous, ha'u-nia naran kan Fabiola. Biasa tuir games ne'e sempre bolu ha'u Miss Fab, Miss Fab, Miss Fabs. Fabs ne'e kan hanesan halo naruk karik fabulous. Fabulous nia singkat mak sai Fabs. Tanba ne'e mak ha'u tau ida-ne'e. I depois tanba saida mak zone, ha'u hakarak ida-ne'e hanesan zona ida, ema feel fabulous. I depois, bele haree iha ne'ebá letra ne'e kan ha'u uza dollar sign. Ida-ne'e hanesan signifika katak ha'u gosta buat ida ne'ebé di'ak, i ha'u hatene katak la'ós buat hotu-hotu presiza osan, la'ós buat hotu-hotu, mas buat hotu-hotu presiza osan. So, ha'u halo buat ida naran hanesan osan dolar ne'e hanesan sign ida ba ha'u para atu servisu maka'as liután, para hetan, hanesan bele dehan osan barak liu, bele hetan moris ida ne'ebé di'ak liu. Molok ha'u atu tama iha fatin ida-ne'e, ha'u rona informasaun iha kolega sira, dehan vaga iha Fabs loke, katak presiza ema atu servisu, iha ne'ebá sira hatete dehan servisu kona-ba pedicure, manicure, ha'u rona de'it naran ne'e ha'u sente difikuldade tebes ba ha'u, tanba durante ne'e ha'u la iha esperiénsia kona-ba salon, jadi ida-ne'e hanesan difikuldade boot ida ba ha'u, Maibé iha prosesu, maibé ha'u ho fuan boot, hakarak aprende, iha prosesu nia laran ha'u bele atinje duni. Durante treinamentu nia laran, mana selu ema hodi fó treinamentu mai ami, i ami mós hetan osan transporte. Ha'u fó oportunidade barak liu ba timoroan tanba ha'u ema ida gosta suporta ita-nia ema rasik. Ha'u fiar katak ita-nia ema mós bele, enkuantu ita fó sira oportunidade, fó sira tempu atu aprende, fó hanoin sira atu sai di'ak liután. Tanba ida-ne'e ha'u fó kursus ka treinamentu ba ha'u-nia staff sira, para sira bele aprende, tanba ha'u fiar katak saida mak sira aprende ohin loron, ou antes sira servisu mai FAPS Zone ida-ne'e, sira sei hodi to'o bainhira de'it, i sira bele aplika to'o iha ne'ebé de'it. Fiar katak ema Timor mós bele, tanba ida-ne'e ha'u fó oportunidade ida-ne'e ba ema Timor. Tanba ha'u-nia hanoin hanesan ne'e, se ha'u tenke selu ema husi Indonézia, hanesan, por ezemplu, ema husi Indonézia, sira-nia saláriu ba ema ida hanesan mós saláriu ba ema na'in-tolu ou na'in-rua husi timoroan rasik. Tanba ida-ne'e, tanba sira tenke gasta osan barak liu ba ema Indonézia, se ha'u-nia ema rasik timoroan bele mós aprende, bele halo i bele sai di'ak hanesan sira. Mana Fabiola, ba ha'u, nia la'ós de'it hanesan bos, maibé nia mós hanesan inan ida, biin ida, ne'ebé sempre fó hanoin ami kona-ba moris, i sempre fó hanoin ami hatudu dalan ida ne'ebé mak di'ak, i hatudu fó-hatene ami katak sai feto, feto ida ne'ebé tenke feto forsa. Labele depende ba ema, maibé sai feto ida ne'ebé bele hamriik mesak ba aban-bainrua nian. Ha'u sente konfortavel tebes iha fatin ida-ne'e, tanba ami iha ne'e, ami haree malu hanesan, maske ami husi fatin ne'ebé-ne'ebé de'it, maibé ami iha ne'e, ami hamutuk, ami hanesan biin-alin ida, mana Fabiola mós hanorin ami oinsá hadomi malu, hanesan maske ita ketak-ketak, maibé ita tenke, ita iha fatin ida, sai hanesan tim ida, hadomi malu, wainhira iha buat ruma ne'ebé mak la di'ak, presiza ko'alia ho lia mamar ba malu. Fabiola ema ne'ebé ke ha'u hatene ne'e, nia ne'e ema orang yang paling independen. Nia, hanesan ne'e mak ha'u dehan ohin, nia dala ruma, nia la komplain barak, nia independen para mate. Ha'u koñese nia fila fali iha SMA, nia bá liu nia servisu tiha ona. Ami sei hotu-hotu sei eskola, nia servisu uluk tiha ona, buka osan rasik atu sustenta nia an. Jadi iha ne'e kedas ha'u hatene, ha'u bele hatene katak aban-bainrua nia atu saida mak nia hakarak, nia pasti akan kejar para hetan kedas. Servisu ne'e tenke ho laran, tenke servisu maka'as atu hetan saida mak ó-nia hakarak, tanba se ita hakarak foti dalan ida shortcut, ne'e bele. Ami feto, it's simple, but what's the point? Ó hetan agora i depois loron ida sei lakon fali, se ó la kuidadu buat ida-ne'e. Ha'u la'ós dehan buat ida-ne'e buat aat, mas what's the point ba ha'u ida-ne'e? Buat ida naran kareira importante. So, saida mak halo ha'u nu'udar Fabiola ida agora ne'e, liu proses barak, iha di'ak, iha aat, ha'u la'ós dehan ha'u-nia dalan sei mulus hela de'it, lae. Nu'udar feto, nu'udar ema, ha'u mós halo kesalahan ruma, mas husi ne'e ha'u aprende katak ha'u tenke sai ema ne'ebé di'ak liután. Ha'u la kompara ho ema seluk, mas ha'u-nia an ida antes ne'e, sempre hanesan ne'e.